Бильярдысь заводитлӧмаӧсь ворсны Францияын 15-ӧд нэмын на. Россияӧ сійӧс вайӧма сар Пётр Первый. Талун бильярдысь ворсӧны и миян республикаын. Миян юркарын бильярдысь заводитӧмаӧсь ворсны важӧн. Но кор, некод стӧча оз тӧд. 2001-ӧд воӧдз бильярдысь вӧлі ворсӧны Киров нима паркын. Сідзжӧ пызанъяс сулавлӧмаӧсь уджаланінъясын. Йӧз сэні ворсісны удж бӧрын, шойччигмоз да сёрнитігмоз. Бильярд кыдзи спорт Комиын заводитӧма сӧвмыны 2001-ӧд восянь. Некымын энтузиаст дасьтӧмаӧсь Сыктывкарса ворсысьяс костын медводдза ордйысьӧмъяс. И с тех пор федерация у нас работает где-то около 12 лет. А до федерации лет 5-6 мы организовывали вот эти соревнования всякого рода. А вот сейчас это, можно сказать, это вид спорта. Мы прошли аккредитацию, мы проводим официальные соревнования, и республиканские, и чемпионат России даже у нас уже дважды был. Шуны кӧ стӧча, бильярд талун и спорт, и шойччӧм, и ворсӧм. Ворсӧны бильярдысь со татшӧм пызанъяс вылын, кей отсӧгӧн. Шуам водзвыв, быд ворсӧмын пызанъяс торъялӧны. Мыйӧн, висьталам бӧрынджык. Но ставныслӧн налӧн век жӧ эм мыйкӧ ӧткодь. Пызанъяс 1,5 тонна сьӧктаӧсь. Сы вӧсна мый важысянь найӧс вӧчлісны изйысь. И талун пызан пӧвсӧ тэчӧны мраморысь либӧ адезитысь. Бильярд ворсанінлӧн вылысыслы колӧ лоны зэв шыльыдӧн да веськыдӧн. Пять каменных плит, они собираются, шлифуются, разбираются, потом собираются снова. Потом при перетяжке каждые 3 месяца нужно проверять уровень, шпаклевать и так далее. То есть за этими столами надо еще и ухаживать. У нас есть специалист, который за этими столами ухаживает. Ставсӧ тайӧс эжӧны аслыспӧлӧс дӧраӧн. Татшӧмсӧ вӧчӧны сӧмын суйӧр сайын. Пызаныс вермӧ лоны быдсяма рӧмаӧн. Но ёнджыка эжӧны турун ижӧн. Сійӧ пӧ оз дӧзмӧд синтӧ, шуӧны специалистъяс. Нӧшта тӧдчӧдам. Спортивнӧй бильярдлы дӧрасӧ медводз видлӧны мирса чемпионатъяс вылын. Тестируйтӧны. Дӧраыс кӧ лӧсялӧ, вӧзйӧны сійӧс и мукӧд ордйысьӧмъяс вылӧ. Татшӧм дӧраын 60 процент вурун, 40-ыс мукӧд материалъяс. Шаръяс тшӧтш аслыспӧлӧсӧсь. Шары, если раньше при Петре Первом их делали там из кости, они лопались, они были неравномерны. Сейчас это специальная смола, которая позволяет шару быть идеально ровным. Ворсӧны бильярдысь кий отсӧгӧн. Сійӧс тшӧтш колӧ кужны бӧрйыны. Медбурыс ӧти сикас пуысь, но татшӧмыс зэв дона. Донтӧмджык кийяс клеитӧма уна сикас пуысь. Быд юкӧн колана сьӧкта, кызта, кузьта, а нӧшта дзик веськыд. Медым шарыс лыйӧм бӧрас эз веж туйсӧ да тюрис колана ӧдӧн. Кийлӧн кызджык помас сюйӧма свинеч тув. Тайӧс вӧчӧны баланс кутӧм вӧсна. Кийлӧн мӧдар помас небыд либӧ чорыд наклейка. Чорыднас ворсӧны профессионалъяс. Бильярдный кий для русского бильярда, их не существует конвейерных, фабричных и так далее. Они все индивидуальны. Самое распространенное дерево — это граб. Большинство спортсменов играют разновидностями эбена. Это африканское дерево, макасар, эбен. Оно очень плотное. Это эбен, только вот это темное дерево. Это самшит, это птичий глаз. Клееная, это верхняя часть, она состоит из восьми частей. Спортсменъяс мавтӧны кийсӧ торъя мелйӧн. Сійӧс 19-ӧд нэм помын восьтӧма да патентуйтӧма профессиональнӧй бильярдист Уильям Спикенс. Тайӧ мелсӧ талун сідзи шуӧны Спикенслӧн мелйӧн. Сійӧ вӧчӧма абразивнӧй материалъясысь да оз сет кийлы исковтны лыйигӧн. Мелйыс быттьӧ йитӧ кийсӧ шаркӧд. И ворсысь вермӧ лыйны шарлӧн колана юкӧнӧ да мӧдӧдны лузаӧ. Важно подойти правильно по линии удара, да? Вот если мы пытаемся этот шарик забить в угловую лузу, нужно отойти в сторону и подойти к этому шару по линии удара. Кий тоже направляется по линии удара. У кия есть центр тяжести определенный, да? И примерно посередине от центра тяжести здесь нужно сделать хват. И важно, чтобы вот здесь вот был вот прямой угол. И одна плоскость. Плоскость кия, плоскость удара, плеча и предплечья. Вот примерно вот так. Делается несколько замахов. И просто кий отпускается. Попробуйте. Здесь, да? Весом кия бьете, не весом руки. А, весом кия. Несколько замахов. и отпускаете. Отлично, для первого раза неплохо. Миян карын ёнджыка сӧвмӧма сідз шусяна роч бильярдлӧн куим сикас. Буретш став тайӧ бильярдыс пырӧны Россияса официальнӧй ворсӧмъяс лыдӧ. Кор верстьӧ морт сӧмын воӧ тайӧ спортас, сійӧс медводз велӧдӧны ворсны сідз шусяна свободнӧй пирамидаӧ. Водзті тайӧ ворсӧм вӧлі нимтӧны американкаӧн. Медым тыр-бура ворсны, колӧ ставсӧ вӧчны стӧча. Колана ногӧн сувтны, босьтны кий да лыйны. Кий весит где-то около 700 грамм, скажем, да? Вот, и поэтому здесь мышечной силы как бы не надо. А движение вот это, оно должно, его нужно нарабатывать, чтобы оно было плавное, протяжное. Кий должен ходить параллельно столу. Это тоже не так легко. Уходит там одно-два занятия только вот на постановку, на хват. Уже на третьем занятии люди закатывают по одному шарику в лузу. За 5-7 занятий можно овладеть азами и совершенствоваться дальше самому, через месяца 3-4 ещё взять уроки и так далее. Кор морт велалас ворсны свободнӧй пирамидаӧн, вуджӧ мӧд тшупӧд вылӧ. Тайӧ московскӧй пирамида. Медвылыс тшупӧдыс — тайӧ классика, роч пирамида. Американка, она тоже официальная игра, она вторая по популярности и значимости. В нее все начинают играть, в нее легче играть, выбор шаров больше, скажем, да, меньше тактики, да, там только забитие. В русском бильярде много усилий требуется на забитие, потому что шары большие, лузы не очень свободные. Поэтому игра, помимо того, что она психологическая, да, она и требует определенной техники, как бы, да. Техника, это нарабатывается не так быстро, скажем, да. Поэтому люди, которые начинают играть, они играют американку всеми шарами. Это весело. А чем люди играют дольше, тем им хочется более качественной, зрелой игры, как бы, да, они переходят на другие виды. И вершина — это уже классика, когда люди играют там, набирают 51 или 71 очко. Эта игра очень, для обывателя она очень сложная, можно сказать, неподъемная совершенно. Куимнан ворсӧмыс ёна торъялӧ, но налӧн эм и ӧткодьлун. Ворсӧны роч бильярдӧ ыджыд 16 шарӧн. 15-ыс еджыд, ӧтикыс виж либӧ гӧрд. Мирын жӧ зэв уна сикас бильярд. Передачаным оз тырмы, медым висьтавны став йывсьыс. Ми висьталам медтӧдчанаяс йылысь да мыйӧн найӧ торъялӧны роч бильярдысь. Кор том йӧз воӧны велӧдчыны бильярдӧ, найӧ заводитӧны сідз шусяна пул ворсӧмсянь. Маленький ребенок, которому там 8 лет, да, он до большого стола не дотягивается, ему сложно. Пул легче, шарики легкие, и вот начинаем в такой игровой форме обучать. И стол ниже, и стол меньше, и шарики маленькие, и забить легче. И, допустим, ребенку сразу получить какой-то результат, там ребенок очень радуется, когда упал один шар, не дай бог, два или три, там вообще это фантастика. Мы таким образом их готовим к русскому бильярду. Быдӧнлы ӧдйӧджык окота босьтны кий да заводитны сюявны шаръяс лузаӧ. Но специалистъяс серти, ковтӧм лыйлӧмыс — тайӧ весьшӧрӧ энергия видзӧм. Для чего нам нужна разминка? Как в любом виде спорта, нужно размять хорошо очень мышцы, чтобы все у нас хорошо и свободно ходило. Я немножко от стола отхожу для того, чтобы увидеть линию удара и к ней ровно подойти. Подхожу, делаю прицельные движения, обязательно. Перед ударом небольшую паузу, удар. Встал заново. Отошел немножко, чтобы опять в линию удара подойти. Когда ученик освоил стандартную технику, можно переходить на стандартные шары. Прямой в угол. Бильярдын эм уна приём, кодъяс быть отсаласны сюйны шарсӧ лузаӧ. Дерт, тренируйтчӧм бӧрын, кор морт велаліс сюйны сідз шусяна стандартнӧй шаръяс, тӧдӧ нин техника. Свой шар называется, когда мы хотим забить прицельный шар. Когда мы бьем, получается, прицельным шаром в чужого шара и пытаемся забить свой шар. Дуплет — это когда мы пытаемся забить от борта в лузу. Сейчас я выполню удар абриколь. Получается, буду бить в борт, в шара и в лузу. Сначала я играл в пул, в в маленький бильярд. Раньше тренировался менее часа, сейчас уже более 3 часов. У меня это получается делать. И вот я сейчас буквально с прошлого года начал вот на регулярной основе ходить. Нӧшта ӧти ворсӧм — снукер. Сійӧс ёнджыка радейтӧны Британияын. Тані ворсӧны 22 ичӧтик уна рӧма шарӧн. 15-ыс на пиысь гӧрд, а сизимыс мукӧд рӧма. Тайӧ ворсӧмыс лыддьыссьӧ медся сьӧкыдӧн. Сы вӧсна мый тані колӧ ӧдйӧ мӧвпавны, стӧча лыйны да тэчны ворсан стратегия. Снукер тоже большой стол, шарики ещё меньше, чем на пуле, лузы ещё больше, но там совершенно другая стратегия, тактика. Я не думаю, что в России когда-то начнут на серьёзном уровне играть в снукер. Попытки такие делаются, у нас есть сильные игроки, которые входят в какие-то европейские туры. Но это мы настолько далеко от Англии, от Китая, это нужно прям вот начинать ребёнку заниматься с 5 лет. Бильярд, а особенно русский бильярд, он относится к той категории видов спорта, в которую интереснее играть, чем смотреть. Многие смотрят снукер по телевизору, но там ситуация совершенно противоположная. Огромная армия поклонников, именно зрителей, которые никогда в жизни даже и не играли, и не пробовали. А если попробовали, то поняли, что играть на том уровне, на котором играют звёзды, это практически невозможно. А в русском бильярде наоборот. Посмотрел там несколько минут, и желание появилось пойти самому взять кий в руки и начать забивать шары. Том войтырӧс тыр-бура сӧвмӧдӧм быдтӧм могысь юркарса школаын велӧдӧны ворсны и снукерӧ, и пулӧ, и, дерт жӧ, роч бильярдӧ. Когда учатся люди, бьют в центр шара, когда идут уже винты, то уже идут вращения. И уже там зависит от факторов многих, да, и от сукна зависит, и от наклейки, и от того, какой вы винт взяли. Вот это всё вместе уже даёт иную траекторию, ту, которую просчитать практически невозможно. Бильярдын, кыдзи и быд ворсӧмын, эм аслас индӧдъяс да эм и торъя этикет. Здесь нельзя мешать сопернику. Нельзя стоять напротив удара, нельзя громко разговаривать, нельзя к столу подходить с напитками. Во время удара нельзя мешать сопернику ничем, ни словами, ни действиями, потому что здесь важна концентрация. Болельщики, которые ходят и смотрят за игрой, они тоже стараются придерживаться этих правил, да. Бывает, конечно, когда очень красивый удар, хлопает кто-то, но только после удара, когда есть какая-то пауза. Бильярд — это прежде всего движение человека, это двигательное действие. И не всем это дано, это высокая координация. Сюда надо добавить психологию, выносливость. Бильярд — збыль спорт. Медым кутны колана ногӧн кий, сулавны да сюявны лузаа шаръяс, колӧ лоны вынаӧн да ыджыд терпениеӧн. Ӧд мукӧддырйи ордйысьӧмъяс кыссьӧны 5–7 час чӧж. Но та вылӧ видзӧдтӧг бильярд кыскӧ ас дорас унаӧс. Да и пырӧдчыны тайӧ сикас спортас некор абу сёр. Специалистъяс серти, бильярд отсалӧ сӧвмӧдны оз сӧмын вынйӧр, но и сюсьлун да мывкыдлун.